Pasian hong hehpihna tawh tukum 2025 lungdam bawl mun li khawngah nuamtakin na bawl thei ung. Hih lai mun pen ahih leh Thantapian myone ko omna gei-ah cucaw mun khat hi. Hih lai leuleu ahih leh Thantapian myone sung mah ahi Yuatitci a cihna khua hi inah, hih khua pen inn zong tam mawh lo. Tuate Kawl biakna zong khauh pai mahmah hi inah, Jesu thu zong limzak nai lo. Ka pai tung bang un hileh Jesu thu za nai lo cih dinmun hi inah, veihuai mahmah. Tunah nih vei bang lungdam pawi nuamtak na bawl thei ung a, nungkum in hileh antang hawm inah, tukum antang hawm nawn lo inah November vak inah hong pai ngeingai. Inah Pasian thupha mahmah hi. Inah hih lai leuleu ahih leh Thantapian myone sung mah ahi Kaleng khua hi inah, amau zong Kawl biakna khauh pai mahmah hi inah, thu um om nai lohna khua hi inah, Pasian thupha mahmah tawh khuamakaite khat tawh kimu thei, kimel theih bilbel hi inah, tuate inn mah kiphual pen ah tukum tawh hileh kum nih kizom antang hawmin a inn sung mah amau ah gupkhiatna thu na gen thei ung. Hih lai ahih leh inah Nipi ni biakpiakna bawlna hi. Inah Pasian thugenna antang hawm ma mate, antang hawm ma Pasian thugen, Lai Siangtho sim cih danin na kalsuanpih ung a, thu um om nai lo hi mah ta se leh kimel theih bawl inah, kimaingalsak inah, fellowship amau tawh kilawmtatna na nei thei ung. Hih lai zongah mohenga nek ma Pasian thugenna, Lai Siangtho simna hi. Na lungdam mahmah hi. Thungetna tawh hong phawk, hong panpih mi khempeuh tungah lungdam mahmah hi cih hong gen phapha nuam ung. Inah thungetna hong panpih lai unla, hih thu um nai lo khamangthangte, mi mangthangte Pasian, a man Pasian a theih nadingun mapang khawm ni.